Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik barengan sama gue Taufik Nubu. Dan hari ini kita akan ngobrolin satu buah keyboard yang tadinya gue kira bakal begitu aja, tapi ternyata menjadi salah satu keyboard favorit gue, yaitu Keychron K4. Yuk kita obrolin. Biasa banget. Mungkin itu kesan yang bisa gue keluarin saat pertama kali ngeliat Keychron K4 ini. Karena emang secara desain bisa dibilang ini layaknya keyboard pada umumnya, masih menggunakan numpad, dan juga ukurannya bisa dibilang lumayan besar, tidak sekompak Keychron yang pernah gue gunakan sebelumnya, yaitu Keychron K6. Tapi rasa itu langsung berubah seketika di saat gue menggunakan si Keychron K4 ini, karena emang yang gue punya datang dengan red switch, dimana rasanya ini jatuhnya bisa dibilang linear. Anyway, untuk link pembelian keyboard ini sendiri gue akan taruh di deskripsi di bawah. Pada dasarnya itu menuju satu buah toko bernama PT MM Tindo dan di Tokopedia. Kenapa? Karena MM Tindo ini adalah authorized distributor dari Keychron di Indonesia. Jadi nggak cuma masalah jual belinya aja, untuk masalah service dan juga one-on-one replacement, kalau ternyata memang memenuhi syarat dan kondisinya, masih bisa dilakukan oleh mereka. So, good to know. Anyway, lanjut ke Keychron K4. Out of the box, Keychron K4 ini datang tentu dengan keyboardnya itu sendiri, beberapa buku panduan, dan juga ada keycap puller. Gak ketinggalan, ada juga USB Type-C untuk lo gunakan nge-charge si Keychron K4. Secara baterainya, Keychron K4 ini memiliki baterai 4000 mAh. Dan jujur, untuk masa penggunaannya sendiri hitungannya lumayan lama, karena gue lumayan jarang nge-charge si keyboard Keychron K4 ini. Untuk masalah keyboardnya sendiri, tentu untuk masalah pengetikan seperti yang tadi gue bilang, itu jatuhnya menyenangkan. Dan untuk red switch yang gue gunakan ini jatuhnya bukan tactile, bukan juga clicky, tapi disebut linear. Dan rasanya emang bisa dibilang lebih dewasa dibandingkan dengan switch-switch lainnya. Keychron K4 ini sendiri jatuhnya adalah 96% keyboard dengan 100 buah keycaps, dan jatuhnya ukurannya bisa dibilang lumayan compact dibandingkan dengan keyboard-keyboard pada umumnya, walaupun feel-nya masih sama. Walaupun experience gue menyenangkan so far menggunakan si Keychron K4 ini, bukan berarti tidak ada sedikit adjustment yang harus gue lakukan. Karena kan gue lumayan terbiasa nih beberapa tahun terakhir lebih menggunakan laptop aja. Jadi begitu gue menggunakan keyboard yang jumlahnya agak banyak seperti ini, terlebih dengan hadirnya si numpad, akhirnya perlu penyesuaian. Karena dari yang tadinya biasa cuman megang mouse, geser sedikit udah ketemu huruf-huruf, dan juga dengan keycaps yang lain, ini gue masih harus ketemu dengan numpad dan digeser lagi ke sebelah kiri sedikit untuk ketemu huruf, angka, dan juga keycaps lain yang biasa gue tekan. Apakah ini sebuah masalah yang besar? Tentunya enggak. Dengan sedikit adjustment you'll be fine. Tapi perlu gue point out, terutama buat lo yang selama ini terbiasa bekerja dengan MacBook Pro atau MacBook, satu hal yang jadi perhatian gue tentu adalah si Keychron K4 ini punya jarak yang agak lumayan dari meja menuju ke keycapsnya. Walaupun sudah punya incline tersendiri, but somehow gue masih merasakan jaraknya agak terlalu tinggi. That's why palm rest dibutuhkan kalau lo emang pengen menggunakan si Keychron K4 ini. Untuk masalah switchnya sendiri, Keychron K4 itu datang dengan 3 buah switch dari Gateron. Ada yang Gateron Red, ada yang Gateron Blue, dan juga ada Gateron Brown. Tentunya kalau lo pengen kalem, pilih yang red, dan pilih yang blue kalau emang pengen lebih clicky atau lebih berisik. Sementara kalau lo bingung pengen kalem atau pengen lebih heboh, silakan pilih yang brown karena dia tepat ada di tengah-tengahnya red dan blue. Sementara untuk fitur-fitur lainnya, Keychron K4 ini masih sama seperti Keychron pada umumnya. Lo bisa nge-save up to 3 buah koneksi di Keychron K4, dan juga yang gue pegang ini karena RGB ada 15 plus pilihan skema lighting yang bisa lo pilih. Begitu juga
halnya yang white, lo bisa milih skema 15 lighting. Gak ketinggalan, lo bisa menentukan pengen menggunakan keyboard ini untuk macOS atau mungkin Windows OS karena support kedua OS tadi. Dan lo juga bisa menggunakan dua tipe koneksi, yaitu wired dan juga wireless untuk Keychron K4 ini. Bahan dari keycapsnya ini sendiri adalah ABS, jadi satu hal yang harus diperhatikan, in time dia akan lebih glossy warnanya, walaupun konon si tekstur-tekstur huruf dan juga angka yang ada di keyboard ini katanya tidak akan pudar. Seberapa lama? Tentu ini perlu pembuktian lebih lama dari sekedar review seminggu, sebulan, atau mungkin 2 bulan, karena katanya si ABS ini bisa bertahan up to 1 tahun penggunaan. Pada akhirnya, pendapat gue tentang Keychron K4 ini adalah tentu salah satu keyboard yang menurut gue surprisingly fun to use, jadi salah satu favorit gue karena switchnya dan bentuknya yang emang agak lumayan besar ini mungkin jadi lebih mudah kalau lo terbiasa menggunakan komputer desktop selama ini. Kalau lo yang lebih terbiasa menggunakan laptop, sekali lagi mungkin lo akan tetap perlu adjustment. But actually it's okay, karena beberapa orang mungkin ternyata lebih membutuhkan numpad ini dibandingkan bentuknya yang lebih compact. Anyway, it is what it is. Silakan dicoba kalau emang misalkan lo pengen menikmati si Keychron K4 ini. Link pembelian akan gua taruh di bawah. Lagi-lagi itu mengarah ke PT MN Tindo yang ada di Tokopedia. And yes, it is an affiliate link. Jadi kalau lo beli lewat link di bawah, gua akan dapat sedikit komisi tanpa ada beban apapun ke lo. I guess that was the video for today. Kalau emang lo mungkin ada 1 atau 2 pertanyaan yang pengen lo tanya tentang si Keychron K4 ini, silahkan tulis di kolom komentar di bawah. I'll be waiting. Dan jangan lupa juga hit like kalau lo mendapatkan 1 atau 2 hal dari video ini. Jangan lupa juga untuk klik tombol subscribe dan nyalain notifikasinya. I guess I'll see you on the next video. Taufik Nobo cabut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Skadush.